Kok gagal kini, bisuak diulang. Bajalan ndak salangkah sampai, bakato ndak saulang sudah, balampih gulai gulinggang, balampih pulo kodek rang ilia. Cuito iduik awak ko. Kalau sakali awak maagak, kamudian awak putuih aso, tu samo awak jo rumpuik kiambang. Lai takana dek apak-apak nan tingga di kampuang kiambang. Kama se aianyo kan. Baru tu, kateh pucuak ndak sampai, ka bawah urek tagantuang. Dek angin badan batundo, konon kok ombak maampehan. Ah, itulah kiambang, ndak punya karakter. Mudah-mudahan anak-anak muda kami yang potensial ini punya karakter yang kuat, istiqamah, dan selalu menghormati orang tua-tua. Bab itu, pangulu banyak nan sati, tuangku banyak nan kiramaik, rang gaek banyak nan batuah, jan dilecehan. Ya kan? Sadang ka babini se awak, disuruah babarito ka urang gaek. "Nyiak, yo, adolah dipanjek asok kumayan ko, Nyiak, ah. Nan etong ko lah masak, ari Jumaik bia den ka baralek. Untuak malapeh den ka surau, naiak Nyiak ka rumah yo, Nyiak." Ah, tu ka tangah rokok. Ndak bitu, babarito namonyo tu. Atau mahormati urang gaek. Datang nan cadiak mangulicik, nan pandia mambayutang. Ha. Ajan tajadi di urang Agam sarupo itu andaknyo, ko doa ambo. Sapakaik awak? Sapakaik kito sadonyo. Pak, Ustaz lah gaek, baa mangko mangecek co itu. Ado urang gaek dulu, Pak. Lah bungkuak, angok sasak. Anai tanam no karambia. Nyiak. Untuak a Inyiak mananam karambia ko, Inyiak lah gaek. Karambia ko lamo ka babuah ko. Karambia nan den buek ang kini ko kakatan, karambianyo nan den buek ang ka gulai dek bini den. Itu urang gaek dahulu nan mananam. Dinikmati dek awak nan kini. Nan ditanam di awak kini, dinikmati dek cucu awak nan ka tibo. Itu bukan tanaman sajo. Jan ado juo di antaro kito ko, Pak, nan maniru sipaik Bulando. Bulando 350 tahun manjajah awak, Pak. Ndak ado kapandaiannyo tinggan. Salain dari manyuruah awak minum kopi daun, dinyo kopinyo. Tu minuman urang tajajah daun kawa tu mah, Pak. Jan Apak minumnyo. Ni kan? Ha. Nan sabananyo kopi, bukan daun kopi tu doh. Ha, atu Balando nyuruah tu, jan daun tu lah, den kopi. Andak balok-lok tu di Balando. Kalau Malaysia, Hong Kong, tu dijajah oleh Inggris. Nyo tinggaan kapandaiannyo. Nah, ambo sampaian kamanakan ambo, ambo caliak tadi urang basilek, ya kan, bagolek-golek di pacahan kaco, ajan ka kamanakan ilimu itu. Ado urang jurus silek no 200 buah. Ai ajan no sen 180. Atu pandai Balando tu, Pak. Baitu, kalau diajan ka 100 no, beko kok malawan no ka awak, ndak ado mampu taliang lihia no tu lai. Tapi kalau diajan 180, nan 20 ndak diajan no. Tingga di awak, jo iko lah patangkokan tarakhir. Akhirnyo jurus tu bisa tingga 10 sajo, Pak. Guru nan iko, ko lo majal. Guru iko, sakitu lo majal. Abihlah. Sahinggo bapak-bapak maju jiu-jitsu, maju kungfu, maju karate. Bapindah anak kamanakan awak ka sinan. Sabab urang tu fair, nyo ajan. Ban itam se, Pak, itu ado 12 tingkeknyo. Ban itam, dan 1, dan 2, dan 3, sampai dan 12. Di Japang samaso ambo bujang, lo ambo kan panonton lo. Ado namonyo Shinichi Shiba. Atu dan 12 tu. Masabumi Suzuki. Atu bintang filem karate tu, Pak. Ado urang awak ndak baajan jurus ko sadonyo. Itu kapandaian Balando tu. Kalau ado apak nan karajo di makanik, santiang manyetel motor, ajan ka anak buah. Ambo dulu di Indaruang, kutiko karajo ko tagayang, ya kan? Awaknyo suruah ka bengke, japuik tu ka bengke lah, japuik tu ka bengke lah. Ah, urang nan pandai tu, nyo sudahan tarago awak pai. Jadi, rasio karajo tu inyo se nan tahu. Kalau lah mati, nyo kapandainyo ilang. Nah. Iya kan? Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, apa saja ilmu kita, Ajarkan semua ke kamanakan, baiak nan di kampuang maupun nan di rantau. Ya kan? Karena dia lestari nanti selama-lamanya. Tapi kalau kito tangguang-tangguang maaja dek takuik awak ka taimpik, itu tandonyo jiwa kito jiwa Bulando. Jangan. Sabab iduik awak ko ndak ka manungkek langik doh. Kenapa? Karena kita punya ajal. Ha. Apak-apak nan datang kini ko, ado ndak nan raso-raso ka mati ka sore beko? Ndak tahu awak kan? Jabatan ambo alun salasai lai, ya Allah. Masih sakian tahun lai. Mambana ambo, ambo alun baminantu lai, ndak bisa. Kalau ajal telah sampai, apa saja semuanya akan tinggal. Kita harus memenuhi ketentuan Allah. Nah, jadi kito jan ado baburuak sangko ka Allah, Pak. Kalau banyak awak baburuak sangko ka Allah, Pak, sarupo makan tadi lah, iya kan? Caliak ko randang, dagiah, caliak ko talua puyuah, kolesterol. Akhirnyo ndak makan sajo. Jan baburuak sangko ka makanan. Ambo kalau mangaji di Masajik Raya Pasa Ateh Bukittinggi tu, dahulu pengurusnyo ado Pak Tamrin namonyo, urang Kapau. Istri baliau Ni Lis. Kalau ambo mangaji tu kan zuhur, "Lis, asian untuak ustaz tu beko yo nan gulai tunjang tapak kabau tu," cek. Anyo asian di ibu tu. Nyo tanyo di urang di masajik, "Lai ndak kolesterol tu, Buya?" cek. "Kalau perai mah lo kolesterol," cek. Nyo nan kolesterol tu awak mambayia. Ini apa-apa itu. Kolesterol lah tu. Jadi asalnyo bawo dek kawan makan tintiang salah. Jan dikaji kolesterol. Jadi ndak buliah baburuak sangko ka makanan, apalagi Allah. Ado urang dahulu, Pak. Kutiko inyo bajalan jadi musafir, lalok lah nyo di bawah batang baringin. Sabalun lalok tu nyo mancaliak ka ateh. Katonyo, "Allah ko ndak adil," kato. "Sagadang ko baringin, sarimbun ko daunnyo. Baka ka tanah, baka lo manjulai. Ba mangko buah no kaciak-kaciak se diagiah dek Allah. Ndak sasuai ruweh jo buku ko, ndak batamu ko do ruweh jo buku, ndak sasuai batuang ka janjang. Kalau dapek baringin ko sagadang kundua buah no. Iko kundua pakai gagang se manjala lo di bawah, buah no gadang, ndak sasuai." Sudah tu no talalok lai. Talayang baru jatuah buah baringin tu. Tibo di kaniang no. "Astagfirullah, ampunkan ambo, ya Allah. Muncuang ambo lah talanjur tadi mangecek Engkau tidak adil. Ternyata Engkau sangat adil, ya Allah. Kalau sagadang buah kundua buah baringin tadi, itulah tangga kapalo ambo." Ya kan? Ado awak di rantau ko kayo, Pak. Ado bansaik, jan bingik ka nan kayo. Kaya itu sudah ditakdirkan Allah, ndak bisa dicari doh, Pak. Ristawardi ko, Pak, ya kan? Jan lai ilimunyo, namonyo se bermasalah. Tadi bara nan manyabuik Gustardi, Riswandi, ndak nyo paratian lah tasurek siko. Akan bamasalah tu. Ha, di PLN nan bamasalah nah. Lah sudah ambo mambayia listrik di PLN tu, kan ado karateh tando tarimonyo tu. "Terima kasih, Nyonya Ristawardi," je. Sajaleh ko ambo jantan nan nyonya je. Tapi di ambo ndak baa. Karena nama saya itu diberi oleh orang tua saya. Apak-apak, ba? Ado namo Upek jo namo awak? Indak kan? Kito tarimo sajo. Iya kan? Rupanya ada kawan, Pak, nan namonyo tu, analoginyo tu tinggi. Namo ustaz ko rancak mah. Tu. R tu artinyo rukun. Is, istiqamah. Ta, tawaduak. Wa, warak. Di, dinamis. Itu kecek kawan, ndak kecek ambo doh. Itu kan analogi sajonyo. Iya kan? Kaum muslimin, ambo ijo-ijo ciek-ciek, ris, R. 43 tahun ambo barumah tanggo, Pak. Jan lai ka carai, baganyi se ndak ado. Bacakak ado ustaz jo istri tu, lai, Apak lain, biyai lain, sipek lain. Kalau ado urang suami isteri, kami galak-galak se salamo ko nyo, Ustaz. Itu bohong tu. Pasti ado basarengehan. Iya kan? Ado basarengehan. Ado isteri Ustaz tu berang ka Ustaz, ado. Kutiko nyo masih iduik, lah gaek ko mah, Pak. HP ko kan ambo lah baumua jo dapek ado kalua ko. Ah, lupo awak manalepon pulang di ma posisi uda ndak takecek itu, atau bangihnyo tu. Bangihnyo, Pak. Nah, kalau bangih bana, tangannyo batauik. Abih ko dindin no pungguang ko jo tangan. Ambo aniang sajo. Abih ko lah sore-sore ko datang dari lakang ni, uruik-uruik. Da, maafan sajo nyo, Da. Lah talonsong se muncuang den ko Uda cakot. Ah, sampai anak limo. Ah, ini. Baa ka malawan ibu tu, no anak mamak lo. Ah. Jadi, apak-apak, ibu-ibu urang Agam yo. Karano awak urang Agam ko kini ndak kurang agamo lai. Sudah banyak nan jadi ustaz, jadi ulama yang berperan penting di pusat masa penjajahan. Banyak sekali, kajilah. Buya Hamka, Agus Salim, ya kan? Sia lai? Nan mambuek Negara di Bukittinggi sia? Syafruddin Prawiranegara. Ndak ado urang lain cubo lah tu, Pak. Ibu kota negara Bukittinggi. Bara hebatnyo tu. Ya. Anak kemenakan kami yang muda-muda sekarang, jangan ada yang di Batam ini yang jadi raja narkoba, jadi raja ganja, jadi raja minuman keras. Hindarkanlah itu. Itu akan membunuh karakter kita. Masa depan kita ndak ada lagi. Iko namonyo layu sebelum berkembang. Tu pitaruah ambo nan gaek-gaeknyo. Kami nan gaek ko mati dek. Mujua lah inyo rekam di urang jo YouTube tu mah, Pak. Ko mati nan ambo beko ndak, Pak. Ya kan? Dah itu. Ado suaro tadanga. Ko iduik jo lah Ustaz Galadi ko, ah, bisa jo disabuik gitu lah. Ya kan? Tu, bisa jo disabuik. Ah, itu kalabihannyo. Ya kan? Mujua ado urang merekam. Ha. Jadi, ambo ulang baliak, Pak Lek. Dek teknologi tu, dek lah gaek ko ambo batamu. Ya kan? Ah, tu mangko dek lah bajangguik putiah ko direkam urang. Kini ado nan spesial tu, Pak. Nyo ado nan rekaman urang lain tu. Ado nan spesial, Ristawardi Channel. 15 ari puaso tu, Pak. Pilah ampia sampai ribu, aponyo, anyo, subscribe-nyo. Ha, tolong antak jo tunjuak di, kan ndak barek nah tu dah. Ha. Share, like and share. Ha. Mudah-mudahan dapek jo urang gaek ko royaltinyo. Rancak dijaleh, sajo ndak? Ha, ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ah, itulah lah kalabihan rahmat Allah kini. Nyo tambah majuan manusia. Kalau dipakai ka nan baiak, nan baiak tu ka batambah-tambah. Kalau ada yang mempergunakan kepada yang jelek, dosanya yang akan bertambah. Kita manfaatkanlah teknologi canggih ini kepada hal-hal yang diredai Allah. Kini nyo rakam lo kaji ko, bapak-bapak, ibu-ibu, dek kamanakan ambo, ya kan, yang telah membuat kafe, ah, singgah minum ka sinan. Kalau ado problem-problem bacurito jo urang Minang TV ko, TV-nyo urang awak, ya kan, jan bacurito se, subscribe tu, subscribe. Ha, ndak pandai bahaso Inggris ko tu, ya kan. Jadi dia melejit ke mana-mana. Ambo, bapak-bapak kaum muslimin, ya kan, dengan adonyo viral tu, indak bisa ambo panuahi kandak urang kini doh, Pak. Ya kan? Ha. Ka pai kamari diundang urang di Duri. 2 hari di Duri tu nyo suruah ambo mangaji anam kali. Bara suaro ambo abih tu, Pak. Tapi pitih lai agak banyak nyo, kira. Ya kan? Suruah ambo mangaji. 2 hari ambo sinan, ampia ngaji anam kali. Ha. Ah, kato ambo ka Pak Noh, ya kan? Pak Noh ko kami ciek kacamatan ko, Pak. Tapi nagari balain. Ah, balainnyo, Ustaz, kalau di kami Baluik, dinyo Boluk. Baluk. Ya kan? Itu. Ha. Ha, nyo ka nagari Padang Tarok, namo jorong baliau Ujuang Guguak. Alah, baliau bawo ambo mangaji ka Ujuang Guguak tu. Ha, tu kamudian bulan puaso, Ustaz, ka kampuang Ustaz awak. Ka musajik Darul Ihsan Baso, Pak. Sinan ambo didian subuah, maso ketek. Hanyo tingga lo bantuan sinan 20 juta. Memang ndak pitih inyo tu doh. Tapi kan inyo nan memfasilitasi kan. Kalau ndak duduaknyo lai bisa nyo mambawa pitih 20 juta tu. Indak. Ah, makonyo kito piliah baliak urang-urang awak ko, Pak. Mudah bantuan dapek kalau ado wakil rakyat di lembaga resmi tu. Kalau ustaz ko ceramah sajo nyo, Pak, pitih urang nyo arok mah. Ah, ini bapak-bapak ini. Ah. Kalau anggota DPR bisa membawa pitih. Nah, ini bapak-bapak ini. Ya kan? Jadi jaleh tu jik-jik kan. Jan ragu, ah. Tarangnyo ko tarang balateh, ndak tarang balendo. Ha. Kalau sasuatu nan lumayan, tu anak ambo Sapari Ramadan tu, ah, kiro-kiro alah 40 umua kan, nak? Alah, ha. Lah duo periode, ha. Ha. Baisuak kalau duduak jo, ha, di tingkek satu lai. Ya kan, taruih, taruih, taruih sampai ka DPR RI. Tapi jan ado lah nan sarupo di Padang. Kutiko inyo kampanye tu, nyo bawa lapiak 10 guluang. Kalau tapiliah ambo, ya kan? Ha, tu. Akhironyo ndak tapiliah nyo sinan, nyo japuik lapiak ko liak. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Itu. Ah, jan ditiru itu. Tu ndak karano Allah mambantu nyo, Pak. Ya kan? Bia ndak tapiliah awak, nan lapiak jan diguluang lo baliak. Ya kan? Ah, kecek ambo tadi, kok gagal kini, bisuak diulang. Bajalan ndak salangkah sampai, bakato ndak saulang sudah, balampih gulai gulinggang, balampih pulo kodek rang ilia. Cuito iduik awak ko. Kalau sakali awak maagak, kamudian awak putuih aso, tu samo awak jo rumpuik kiambang. Lai takana dek apak-apak nan tingga di kampuang kiambang. Kama se aianyo kan. Baitu, kateh pucuak ndak sampai ka bawah urek tagantuang. Dek angin badan batundo, konon ko ombak maampehan. Ah, itulah kiambang, ndak punya karakter. Mudah-mudahan anak-anak muda kami yang potensial ini punya karakter yang kuat, istiqamah, dan selalu menghormati orang tua-tua. Sebab itu, pangulu banyak nan sati, tuangku banyak nan kiramaik, rang gaek banyak nan batuah, jan dilecehan. Ya kan? Sadang ka babini se awak, disuruah babarito ka urang gaek. "Nyiak, iyo, adolah dipanjek asok kumayan ko, Nyiak, ah. Nan etong ko lah masak, ari Jumaik bia den ka baralek. Untuak malapeh den ka surau, naiak Nyiak ka rumah yo, Nyiak." Ah, tu ka tangah rokok. Ndak bitu, babarito namonyo tu. Atau mahormati urang gaek. Iya kan? Ah, hormati nan gaek, nan samo gadang lawan baiyo, nan ketek dikasiahi, nan bini awak dihormati pulo, walaupun nyo ndak pagawai negeri. Apak-apak sukses ko dek dibantu urang rumah mah, Pak. Picayolah jo ambo. Iyo ndak? Ha. Dibantu urang rumah mangko sukses. Karano istri ko mitra, nyo dari tulang rusuak nan kida. Kutiko awak baralek, kan awak basandiang duduak jo inyo. Ah, kecek tukang sambah, anak daro jo marapulai, bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo saoknyo, sikua ikan sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Bara na ka ganteng apak, kalau ndak babini, ndak ka baranak. Lai ka namo apak LGBT, ndak ka dapek anak. Ibu-ibu bara ka cantiknyo, kalau ndak balaki, ndak ka dapek anak cantik perempuan, anak ganteng laki-laki. Kok baranak nan ndak balaki, heboh urang. Iya kan? Heboh. Pak, kalau ado bini apak palupo, nyo ka pai ka pakan, ka balai, ka pasa. Lupo no mambali pakirin apak. Iduik se masin Honda, awak pai. Bialah, kok lupo dinda, bia uda mambali. Banyak kauntungan bini palupo ko, Pak. Iya kan? Ah, kauntunganyo. Aden bini den, Pak, baranak nan kaduo sonsang anak ko. Kaki no lahia dahulu, kapalo no tasangkuik. Ndak tangguang sakiknyo. Ristardi masuak ka dalam, yo, ibu sakik bana, ditelepon ambulan ka dikirim ka Padang, ndak bisa doh lai. Mudah-mudahan salamaik jo ibu, salamaik jo anak nan kalua. Basigayuik nyo ka bahu ambo ko. Maafkan den yo Da, sakik bana baranak sonsang. Lah 10 minik di lua, Pak Irwansyah. Alun jo manangih anak ko lai. Mangko-mangko no di Medan. Ah, baru kalua tangih no saketek. Kini ndak tangguang gadang badan anak tu, lah 42 umua. Iya kan? Ndak tangguang sakik no jo ibu doh, baranak kamba, baranak sonsang tu. Ah, 2 tahun sudah tu lah lupo baranak lai lai. Ha. 2 tahun sudah tu, ah, lupo lo baranak lai lai. Sampai anak ni, dek palupo bini awak ko, Pak. Iya kan? Bisa 11 kanyo baranak. Iya kan? Atau ko jan bangih-bangih kinyo ndak? Lai tadanga dek Apak tu. Ni banyak kauntuangannyo bini palupo. Kita terima. Jadi orang berumah tangga berhasil itu karena mitranya ada dalam hidup. Suami berhasil ditopang oleh istrinya, istri berhasil ditopang dek suaminya. Pak, apak nan babini bakarajo atau dosen atau guru, tu kurang talayani apak sarupo bini karajo rumah tangga sajo. Kan kurang tu. Tapi banyak kauntuangannyo, Pak. Labiah-labiah bini guru tu. Nyo ado tunjang sertifikasi tu. Nah, bara mantuak tu. Ambo dulu kutiko karajo di Indaruang, karyawan nan baru-baru tu, Pak, kalau nyo ka babini, wajib mambawa bininyo ko untuak disidang ka kantua. Sakali 16 sakali datang. Calon bininyo ko guru se namonyo. Baa mangko guru ko se calon bini kalian? Partamo, Pak, guru ko barhasil mandidik anak. Nan kaduo, SK-nyo mudah digadaian. Ha. Kok ka mambali oto baru ge awak? Ado lo pantunnyo dinyo. Lai dapek dek Apak pantunnyo? Ah, bialah den tunjuak lah. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Seteba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangaredit oto Innova. Ado nan bini guru? Ah, jan berang-berang ka inyo ndak. Kok talek inyo rapek dalam sekolah, kan? Banyak untuangnyo babini guru. Kakinyo ndak kapiradan, ndak basisiak, tumiknyo ndak ratak-ratak, no kalau pai pulang babadak. Nah, tu. Kalau bini ka parak, Pak, ya kan, itu katiak no baun kambiang. Wah, dapat tu. Bapak-bapak, ibu-ibu, ya kan? Jadi, sumarak rumah gadang halal bihalal itu banyak nan panunjangnyo. Kalau ini harus di-follow up, ditindaklanjuti. Rumah gadang tu, Pak, gonjongnyo tu ado aratinyo tu. Tapi wirid sakali lai lah, yo. Payah urang gaek ko mangecek. Jangguiknyo lah putiah, bulu mato lah putiah. Kalau ado karambia, ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, kok lai iduik jo, insya Allah ambo datang. Tapi ada yang, apa ya, jarak waktu terdekat, saya sudah janji, kok jadi, kalau nyo kirim tiket ka Patabang, yo tu mah. Yo kan, kalau indak, indak. Ha. Tanggal 14 Juni sampai tanggal 19 Juni, Buya di Batam. Ya kan? Mudah-mudahan kamanakan ambo di Minang TV dapek memonitor itu dan bisa kito kunjungi musajik-musajik urang awak di Batam ko. Amin. Mudah-mudahan Allah mambari ambo jo umua jo kesehatan. Dunsanak ambo, kamanakan ambo, cucu ambo nan di Batam ko sehat sajo. Nan dari Agam, pejabat-pejabat kito lah malangkah kaki ringan kamari, salamaik tibo di Agam baliak. Amin ya rabbal alamin. Bapantun lah ambo ciek lai dih. Dima jalan ka Guguak, dakek simpang Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako apak jo ibuk pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah dilapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا مالك الملك، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح قلوبنا كما افتح قلب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإيماننا إيمان المؤمنين، وإسلامنا إسلام المسلمين، وصلاتنا صلاة الخاشعين، وقيامنا قيام الخائفين، وقراءتنا قراءة الذاكرين، وركوعنا ركوع المتواضعين، وسجودنا سجود المتضرعين، وذنوبنا ذنوب المستغفرين، ونياتنا نيات المخلصين، وأعمالنا أعمال الصالحين، برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah yang Maha Agung, semenjak pagi tadi, ya Allah, kami bersilaturahmi orang Luak Agam Ikla yang tinggal di Batam, ya Allah. Yang dari kampung beliau menuju ke sini dengan hati ikhlas. Yang tinggal di sini mempersiapkan mengurangi tidur, kurang istirahat, agar acara ini sukses. Alhamdulillah, acara ini sudah sukses sampai sekarang. Syukur yang setinggi-tingginya kami ucapkan, ya Allah. Takwa yang sedalam-dalamnya, agar kami tetap berusaha dapat membangun takwa itu sebagai tanda syukur kami kepada Engkau. Ya Allah, jadikanlah ini bagi panitia, seluruh anak kemenakan kami yang terlibat, menghabiskan waktunya mengurus ini, jadikanlah amal saleh bagi kami bersama, ya Allah. Pengajian-pengajian yang kami ulang-ulang dari Nabi dan Rasul sampai sekarang, jadikanlah itu pedoman bagi kami semua untuk menempuh jalan yang Engkau redai, ya Allah. Karena kami manusia biasa, tentu saja ada khilaf dan salah dalam pekerjaan kami semenjak kami baligh sampai kami telah tua seperti ini. Hanya keampunan dari Engkau yang kami harapkan, ya Allah. Tukarlah dosa-dosa kami dengan amal yang kami lakukan. Ampunkan juga dosa kedua orang tua kami yang masih hidup maupun yang telah meninggal dunia. Lepaskanlah beliau dari fitnah kubur dan azab neraka. Dan jadikanlah kuburnya raudhatan min riyadil jannah, salah satu taman dari taman sorga. Dan masukkanlah orang tua kami ke dalam sorga-Mu, ya Allah. Pertemukan kami berkeluarga di sana nanti dengan nabi-nabi dan rasul. Bagaimanapun besarnya dosa kami, ya Allah, ampunkan kami, ya Allah. Jadikan hati kami cenderung untuk selalu taat mengikuti Islam ini. Dan jadikan generasi kami, ya Allah, generasi pengganti yang lebih baik dari kami. Jadikanlah anak cucu kami, ya Allah, anak cucu yang saleh dan salehah. Dan jadikanlah kami selalu membangun ukhuwah Islamiyah antara masyarakat di rantau dengan di kampung, membangun jembatan hati, membangun persaudaraan, agar pekerjaan yang kami cita-citakan dapat berjalan dengan baik dan lancar, ya Allah. Jauhkan kami dari pertikaian dan permusuhan, dan apalagi dendam dan kesumat. Jadikanlah kami pemaaf dari orang-orang yang menyinggung perasaan kami, ya Allah. Murahkanlah rezeki kami dari yang halal, ya Allah, agar secara bertahap setelah rumah gadang ini dapat pula kami membangun surau, masjid, rumah tahfiz, rumah ibadah, dan sekolah-sekolah Islam untuk anak cucu kami yang lahir dan telah lama berdomisili di sini. Hanya kepada Engkau harapan kami, ya Allah. Karena cash flow yang Engkau sediakan tidak akan pernah kering. Untuk itu, ya Allah, jadikanlah kami orang yang pandai mensyukuri nikmat. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamaguik batang manitih dahan, kok taboyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, dek capek kaki tangan ambo. Kepada Bapak Sekda, Bapak anggota DPR, baik dari Riau maupun dari Sumbar, dan seluruh sanak ambo yang ada di bawah tenda dan di bawah rumah gadang ini, dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik, ambo minta dimaafkan. Lai diagiah maaf ambo tu ah. Dek tabang batimbalan, panggang babaliak, maka seluruh urang Luak Agam yang hadir, atau tidak orang Luak Agam tapi manjadi sumando di Agam, indak lo jadi sumando, tapi berpartisipasi untuk urang Agam, nyo agiah pahalo sabanuah bumi jo langik ko dek Allah. Dan kita nanti mohon agar dipertemukan kita di dalam sorga Jannatun Naim. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamu